ሰላም ከመይ ቀኒኹም ኩራት ተኸታተልትና እምበርከስ ከምቲ ልሙድ ሎማዓልቲ ድማ መደብ ሒዘናኹም ከብሎ ቀሪብ ኣለኹ ናይ ሎማዓልቲ ትምህርትና ዝኸውን ድማ ብዛዕባ ሰዓታት እዩ ክኸውን ምክትታልኩም እናዓደምኩ neem mij niet kwalijk, Greta. Weet u misschien hoe laat het is? Terwijl Odo منال wat saat kindei kan zello. Hoe laat is het? Saat kindei koinu. Hartelijk bedankt. Kabel bij Iranelli. Het is 1 uur. Saat hade allo. Het is 2 uur. Saat kilite allo. Het is 3 uur. Saat celeste allo. Het is 4 uur. Saat arba'te allo. Het is 5 uur. Saat hamushte allo. Het is 6 uur. Saat shidishte allo. Het is 7 uur. Saat shoate allo. Het is 8 uur. Saat shamante allo. Het is 9 uur. Saat tishate allo. Het is 10 uur. Saat aserte allo. Het is 11 uur. Saat aserte hade allo. Het is 12 uur. Saat aserte kilte allo. 13 uur. Saat aserte celeste. 14 uur. Saat aserte arba'te. Een minuut heeft 60 seconden. Had دقيق سوسا كاليت ألوه. 1 uur heeft 60 minuten. Had ساعات سوسا دقائق ألوه. 1 dag heeft 24 uur. Had معلت 24 ساعات ألوه. Het is 14 uur. ساعات عشرة أربعة ألو نمشت. It is 15 uur. ساعات عشرة حمشت ألو نمشت. It is 16 uur. ساعات عشرة شدشت ألو نمشت. It is 20 uur. ساعات عشرة ألو نمشت. هجي ساعات كده استغفر لنا. معالتاتن سومناتن het maandag het asoni het dinsdag het asolus het woensdag het robuዕ het donderdag het ሓሙስ het vrijdag het عربي het zaterdag eta قدم het zondag eta ሰንበት قدم ሰንበት هجي weekend ka ይባላ een week heeft 7 dagen. حدا سمون شوعت معلتات اللو. een maand is 30 dagen. حدا ورحي 30 معلتي اللو. een maand is 4 weken. حانت ورحي 4 سمون اللو. 12 maanden is 1 jaar.
12 ወርሒ 1 ዓመት እዩ ናይ ሎም መዓልቲ መደብና እዚ ነይሩ ስለዝምክተልኩም ነመስግን ርእይቶኩም ኮመንቶኩም أو تصحفوا لنا كنمدسلكم دلوقتي